Co u nich tak długo nie ma? Nie ma, przyjdą, nie nerwuj się. Ale Widzę, że już... szlafrok oblekła ten nowy. Wiesz co? Fajnie masz ten szlafrok, wiesz? Ale bez szlafroka to trochę lepiej wyglądasz. Skąd? Przyjdą, nie nerwuj się. Ona może Taśkaś nawaliła tym chłopcom, nie? Przez to lepiej tak nie godaj, bo sąsiadka nas tam pogryzie. Ty upa idzie, o Ja widzę, idę już. widzisz. Upa, kaj tak długo łazisz, Dobry się wieczór. ćminie długo. Ale ona koniki pasła. Koniki, a ty co? A ty jest po piwie. Jeszcze nie. Jeszcze nie, no widać. Siedzicie się, chodź Wikusia. Bo trzeba już spać, trzeba już coś spać, wiesz? Wiecie co? Wiciu. Upa, podź się tu, no, podź się, no. Kaj się tam ciśniecie, siadajcie. Siadajcie, bo może się napijemy po piwie. Może. No ja zawsze mówię. A może tak kwaretka by my wypili, co? No. Tam piwem się będziemy mazać, nie? Jasne. Bo Nazaro idzie spać, to my się makniemy, wiesz? Po jednym. A jak? Po jednym, opie, po jednym się będziemy mazać, ty. No to kwalitka możemy walnąć. No. Ja tam mam jeszcze taką sąsiad z kroplą taką, wiesz, taką kapana. A. Nakapało, opie, nakapało. Inga nie wie, ale o tym, wiesz, żebyś czasem się nie wygodzał. Ja tam mam schowaną ważką dwie. To Ida zaraz przyniosła. Ona jeszcze tam głodu z tą małą. Musimy poczekać, bo jak to obejrzy, to koniec. Ty, ja jest normalnie dumny, że mam taką dziołcha. Taką dziołcha w naszej familii jest. A ja jest dumny, że jest jej upór. No czegoś nie, bo odbier ten telefon, słyszę, że dzwoni, nie? Jezus, tyś wiesz co, nie mógłbyś taką A ja odebrać. bym mógł, ale ja tam z nim, Cicho, co by tak cicho być. Halo? No dobry wieczór. A co to dzwoni? No z Anglii dzwonią. Aha, a to, on czy ona? Ona. Ja, no wszystko dobrze. Fajnie się sam miała z nami. Tak myślę. Ty, Sama spytaj się, wszystko czy- pogodą. Spytaj się, czy Cicho by, być, no bo czekaj, bo on mi sam nawijo. Co zaś chcesz? żeby ona nie mogła ostać jeszcze z tej. Ty sobie wyobraź, że tak się martwił, co my sam będziemy robić z Wikusią, a teraz to by chciał, żeby sam jeszcze została, no. No. Zachciało mu się. No. Omla ci sam wszystko pogodą. Ja, my są umówieni. Marian po drodze weźmie Bogdana, z żoną ja. To dom ci ją, co? Wikusia! Chodź no, mama dzwoni. O, No. mama. Chodź tu, bo chcę słyszeć, co tam godosz. Wiki, Tak, a chciałabyś tu ostać jeszcze? Zostawił ich. Dobra, godaj, małą. tak. Powiedz, Kaś była w Katowicach. Byłam w Katowicach z wujkiem. Wujek mi pokazał takiego pana, co przyłączył Polskę do Śląska. To ona to sprawia, ty. Widzisz, coś ty i tam nagodał, ty. Fajnie. Fajnie. Tak, Ona się mnie pytała, czy ten Suski pił, czy nie pił, nie? tak. My tu przynajmniej umyjemy. Nie, widzisz. Dobra, musimy się brać już, nie? Zęby trzeba umyć. Się jeszcze piwa napija. No normalne, no co byś tak powiedział, herbatka sobie zrobię, to nie. Herbatka, kamelki